Il aura fallu un film à succès pour hisser All I Want for Christmas Is You de Mariah Carey au niveau des classiques de Noël. 2 décennies plus tard, aucune autre ne l'a pourtant égalé au panthéon des chansons à succès. J'ai peur d'aller au centre commercial car je ne peux pas faire 5 pas sans que quelqu'un hurle It's Christmas Time in Hollis, Queens. Des gamins, des grands-mères, c'est fou, racontait DMC de Rano DMC au Washington Post en 2014. Il faut que j'attende la fin de Noël pour aller faire mes courses. La source du calvaire du rappeur? Sa chanson de Noël Christmas in Hollis, pourtant sur le point de fêter ses 30 ans. Pas franchement une nouveauté enflammant les compteurs d'écoute sur Spotify ou YouTube. Mais la chanson, comme Last Christmas et Fairy Tale of New York. Les 2 autres grands classiques des années 1980, avaient passé l'épreuve du temps, s'étaient transmises à la génération suivante. Les efforts combinés de pop stars plus jeunes et beaucoup plus connectés sur Instagram pour les détrôner n'avaient servi à rien. Ni Justin Bieber avec son Mistletoe, ni Coldplay avec son Christmas Lights, ni Ariana Grande avec son Santa Tell Me n'avaient réussi à imposer une mélodie plus puissante au pied du sapin des milléniaux que celle des idoles de leurs parents, voire de leurs grands-parents. En fait, la dernière fois qu'une chanson avait réussi cet exploit, c'était il y a 25 ans. Un pari, déjà à l'époque, loin d'être gagné. En 1994, personne ne se précipitait pour faire des albums de Noël. C'était quelque chose que vous faisiez à la fin de votre carrière, comme lorsque vous alliez jouer à Las Vegas. Racontait Walter Afanasieff à propos d'une époque où la génération X préférait se défoncer le cerveau au gangsta rap de Snoop Doggy Dogg ou au grunge de Nirvana. Ou s'anesthésier l'esprit à Portishead ou Jeff Buckley que d'écouter des chansons pop sur le Père Noël et l'Enfant Jésus.